la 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 la. Sa matay di puspuso kararwagen Isip tayo, tapno may kari tayo, ngagdayaw iti Apo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo, adda kumakada kayo. Kakabsat ita nga aldaw, rambakan tayo, ti panagbalbaliw tila nga ti Apo. Imparangarang na ti panagbalay gina, babaan ti panagbaliw tila nga na ti imatang dagiti apostoles, nga dahito nga panagbalay gi, inranod na tayo. Babaan ti panagungar na, inranod na tayo iti biag nga agnanayon. Agyaman tayo iti daytoy nga kinamanagparabor, kinamanagayat ni Apo Esos. Tapno warud maikarita ang makiranod iti daytoy na santo na misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo kat pagbabawyan tayo ida. Datay amin kuna tayo, agkon pesarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid kan liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay, isungag pagpakaasiak ken Santa Maria agnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santo, ken kada kayo met kakabsat, ta ikakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Apo mga sikat, Apo mga sikat, bakawanem basbasul mi, bidot nagturkurangan mi, katalawen nakam kadi, nakalmesan na kempus puso mi. Kristo mga sikat, Kristo mga sikat, bakawanem basbasul mi, bidot nagkurkurangan mi, katalawen nakam kandi, nakalmesan na kempus puso mi. Apo mga sikat, Apo mga sikat, bakawanem basbasul mi, bidot nagkurkurangan mi, katalawen nakam kadi, nakalmesan na kempus puso mi, nakalmesan na kempus puso mi. Gloria iti Diyos, sinikangat Juan. Gloria iti Diyos, sinikangat Juan. Gloria iti Diyos iti kangat Juan. Gloria iti Diyos, iti kangat Juan. Ket ditoy nagkakasya kadang iti tatawa na magtibanag nagkakita, imunan nagkakaitan ukta ka pagrupakan da ka daydayawen da ka, agyaman kang ka
nga indak lang nadayag mo. Diyos na ilangitan nga ari, Diyos sama man nakabalin namin, kat sika po Yesu Kristo, bugbog tong anak. Diyos na apo Cordero di Diyos, kailanang di Ama. Gloria iti Diyos, iti karatwa. Gloria iti Diyos, iti karatwa. Kadagiti basbasul ti lubo, kaasyan na kami, kaasyan na kami, sika kadagiti basbasul ti lubo, awatem kadayko, arararami, ket sika situtugawi, makanawan ti Ama. Kaasyan na kami, kaasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti karatwa. Gloria iti Diyos, iti karatwa. Yan kangay siksika, O Jesu Kristo, ti nasantua. Siksika, O Apo, siksika ti kangatwan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, ket iti gloria iti Diyos Amamen. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. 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 Kumararag tayo. O Diyos, iti day dinagloriyaan na panagbalbaliw tayo nga ti bugbugtong nga anak mo. Pinasingkedam dagiti misteryo ti pamati, babaan ti panangsak si da Moises ken Elias. Kastapay nga impakpakaunamon nga impakita ti ranyag. Apang ramen monto kada kami nga anak mo. Ipaay mo kadi tadumngeg kami iti ayatem nga anak mo. Tapno magipagtawid kam tumet ken kuana. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti may basa na adaw ti libro ni Daniel. Bayat ti panagbuibuyak,
na isaa dagiti trono, ket nagtugaw ti maysa si bibiyag itagnanayon, iti maysa kadagiti trono. Napudaw akas la niebe ti kawes na, umasping iti kadalusan adelana ti buok na. Gumilgil ayab ti trono na, anaisaad kadagiti dumardarang apilid. Agay ayos nga apoy ti aggapu ti trono. Rinibribo dagiti agserserbi ken kuana, ket linaklaksa dagiti adday ti sangwanan na. Nangrugi ti panangukom, ket naluktan dagiti libro. Iti parmatak iti dayta rabii, nakitak ti maysa kasla tao. Umasasideg, ket linikmot dagiti ulep. Imasideg ti sibibiyag tagnanayon, ket naidatag ken kuana. Inawat na sadyay ti panakabalin, dayaw, ken kinaarya na panagturay, tapno agserbi ken kuana, dagiti tattao iti amin a nasyon, puli ken pagsasao. Agnanayon to ti panakabalin na, ket dinto agpatingga ti pagaryan na. Ti sao ti Apo. Agarin ti Diyos iti amin adaga. Agarin ti Apo, agragsak ka daga, agragu kayo da kayo amin nga isla. Ulep, ken sipnget ti naglikmut ken kuana, kinalinteg ken hustisya ti fondasyon ti trono na. Kasla alid a malunag dagiti bantay ti sangwanan ti Apo, ti amin adaga. Impakamo dagiti langit ti kinalinteg na, ket makitan to ti amin at tao ti dayag na. O Apo ama nakabalin amin, sikat agturay ti amin adaga, natan at tanuk ka ngem ti amin adidiyosen. Ti may basa na adaw ti may kadwa surat ni San Pedro. Di kam nagtalek kadagiti naparbo, asarsarita idi pakpakamumi kada kayo ti panakabalin ni Apo tayo a Hesu Kristo, ken ti ay na. Nakita mi mismo ti kinatanok na. Adda kami idi ti sibay na, idi maited ken kuana ti dayaw, ken dayag anaggapu iti Diyos Ama. Idi kuna ti timek manipu ti katanukan adayag. Daytoy ti anak ko, adungdungwek apakay aywak unay. Nang ngegmi daytoy a timek, anagaput sa dilangit, idinaykuyog kami ken kuana, iti tapaw tinasantuan abantay. Iti kasta, dakdakkel manen ti panagtalekmi, itimpakamumi dagiti profeta. Pagsayaatan tayo, no ipangagyo daytoy kaslamaysa a pagsilawan, nga agrananyag iti nasipnget a lugar. Agingga iti agbanawag, ket agranyag kadagiti pusoyo, tilawag ti bitwen ti agsapa. Ti sao ti Apo. Idwa-dwa mi sisasagana kamadunge, intayamin ni kanta, Alleluia, Alleluia, intayamin ni kanta, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti pan na kayo ragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Inkuyog ni Jesus ni Pedro ken dagiti agkabsat a Santiago ken Juan ket isisud a simmangat iti maysa a bantay. Ijay nagbalbaliw ti langan ni Jesus iti imatangda, nagranyag ti rupa na akas iti init. Ket pimmo daw dagiti pagan-anay na kas iti nalawag, kas iti lawag.
Pagamuan nakita da Moises ken Elias ang makisarsarita ken Jesus. Bimalait ni Pedro ket kinunana, Apo nagsaya atin ti kaadda tayo ditoy. No kayat mo, mangipatakdirak ditoy ti tallo akalapaw. Maysa ti paraken ka, maysa ti paraken ni Moises, ken maysa ti paraken ni Elias. Madamapay laeng agsasaon ni Pedro idinagparang tinaranyag nga ulep anang linong kadakwada. At datimek anag gapo iti ulep anag kuna. Daytoy ti anak ko adungdungwek apakaayaywak unay. Dumngeg kayo ken kuana. Nagbuteng iti napalalo dagiti adalan idi mangegda ti timek. Nagpaklebda iti daga. Immasideg ni Jesus ket sinagid na ida. Bumangon kayo kinunana. Di kay agbuteng. Idi timmangad da awan sa bali ang nakita da no dilaeng ni Jesus. Awan pangibagbagaan nyo, tinaimatangan nyo. Ibagayon tulaeng daytoy kalpasan ti pannakapagungar ti anak ti tao. Imbilin ni Jesus kadagiti tallo nga adalan na idi sumalsalog da iti bantay. Kakabsat ti Ibanghelyo ti Apo. Good evening. Ado nagsaludsod tatay, Apo matuloy ti misa. Kawon nagbagbagyo mo, ang kitain nyo na, bigla mo nga naglawag. Tamay ka manong aldaw mo ito, alagyaman tayo, napagtalon na mga tadagiti agtalonan. Hindi na minsan napangkam nagmula ti, niya nagita inregalo yung mangga. Napada dyan, rambutan. Dapay nya pwede tayo inted yun kaya nagitay passion fruit ita nga in bonbonobon nila kay nya na ganan lakay indo pamimula kiti magnakam ijain ti bantay kadakwan daytay may nga kadwami ayo maariyak matisakak nga nakasinila sinya kung kunan may kawa kanu mo di sakanan piman idi ka agrang-rang yad akaw na kinugimwapo ka pa yun kung kuna ang mga luklukwan ka ang mga agrang yadan amuyo ti sao nga maikawa nya iti Tagalog mamutata naninibago nagpangit mo tinya ko matinagan ko na maikawa nya ti sao nga maikawa nga dagitay talaga nga no adda bigla nga panagbaliw maikawa tayo kinura siya awan tinagbaliw ngam talaga adda dagitay banag nga jak mabalbaliwan di makil kami adyo ubog mga barbaryotik mga di kampay nakakita mo ti chinilas di ubing kami tatamot na gano'n di agsiagsaka ka wow nagariyak kung kuna mo ti kaslamot taga dinaratanan nga maariyak ka no ngam adda na kita ibanak nga dya maikwa ay mo yun adi di makdakilak ija yun damdamok nga padi idi apo may kanto wan mangantayaw apaya nya kasango tayaw apo da kano dress code na apo ti ariyak ko kunam bimulodak ti Amerikano na kasikilak ijay nga daytay talaga nga jakayat agbadot di ko nagliblibasak nga nagawid ta dagitay mo politician kada ko ti sangsangom ijay nga nakakukuha kasi aka nya nga tibado mingarot ijay ubog magapimang ka tibadok di ubingak ka bado short pan pa yun bado ni amang atidog awan sa pingko kaya dayjay ti talaga nga anja ka mo ging katata daytay dress code nga daytay ko maagpormalak nga daytay kasjay maikawahan gamin nga nasanay aging gana tatamadi kino daytay umray mga anak nga umaydak serserbian nga daytay ti kanama po haan nga maikwa dijay haan ko mairuam kala maikawa launay dijay diya ka mo aging gatata talaga nga madi agin na jak kayat nga pastreken period awan jak kayat nga pastreken dagijay nga kwata may mayat no kwan no gamin no adda pa daytay pa nagbaliw maikawa tayo nabalbaliwan tayo, di panirigan tayo, narigat tayo nga maaramid. Nga close friend ko, Imay, siya sa lot of complaints. Apo, nilakay ko di mo lagbalbaliw. Apo, nakabaybayag ko nga bagbagan. Nagiti anak ko, apo, di na mo lagagnak-nak. Di ka aro pa mi, di mo matla. Ti kaya na pusipusan na tilubong, tapno sumurot, ijay kaya na.
Kaya na agbaliw aming nga tattao sigun di standard nga kayat na nga aramiden kakunak baliktadin ta. Kasta tilubong haam mo mabalbaliwan amon ti kayat amon ti mabalin mo nga balbaliwan dayta panagkitam dayta pusom. Maday han nakaya marigatan ingkag kararag balbaliwan ti panagkitam. Ibagam kinila kay mo, akseptaren kan kastakan, ayating kalatan, uray no, ka, nga kan, akseptaren kan, ibagam nga nasayat isuna, bigbigam dagiti nasayat nga aramid na dagiti kinagagat na, ay, ang nga mabalin apaw. Maday, nakabailan nga balbaliwan, santula agbaliw nila kay mo, noong mo na nga balbaliwan, di pa nagkitam. Uri na giti kaarubam, adaya perfect nga kaarubam. Si katimang balbaliw ti kaunggam. Tapno pumintas ti lubong kasi nadengdenggag di ba panagsauna ka, nakarikrikot ti lubong. Kasla nagado ti kayat na nga aramin. Amon ti kunak kanya na, amon ti maalam laeng, kuretret ti muging, kuretret ti rupa. Kita tatawon mo kenda tara itsuram ka. Plus 20 years data ka baka mo kunak kanya na. Iso ti kunak kanya na, padasim nga balbaliwan ti lubong. Babaan ti umuna pa ng balbaliw mo, ti pusom, ti panagkitam iti lubong. Ngam nariga ngamin. Hindi ko umay manan, pinahadas kumot apo. Kanya nga ron, maya mo iti doa nga aldaw. Kati may igalo, hay apo, dadta manan, nagwaray jay balay. Kastada nga ron, makseptara mo na. Nariga ngamin, nadda pa nagbaliw. Dati atangsit ka, padasem ti agpakumbaba. Imposible Kaya nga taate agmalundo nga aldaw ngamno na trigger de jay ego nga pagtangtang si mo awanan Dati nga insecure ka biglaem nga ako nam ka agbalbaliw ako haana ka ma-insecure ka dagiti tattaon jak nga umapalan bada awan or agtambli-tambling ka. Ikaw nada ka lifelong process ay inutem nga balbaliwan haan nga biglaan de jay. Hala, lapyas ta di pa nagbaliw tilangan ni Apo Jesus. Ngam kanya tayo, ado dagiti kayat tayo abalbaliwan, ngam apay nga haan nga mabalin. Kayat ko ti agbalin nga naragsak, Father, are you sure? One. Kita jibiyag ka naka-irot. Kanya tinang mga ramidam tan nagbalik ka nga naragsak. Kaya tumlatan, uri ka sa no katatao na, madia, Father, siya ngagsaksakrifisyo, siya amin, sa pagkatapos kasi kasla nagragsak ti biyag na insecurities. Agbirbirok ti sopapak, dagiti banbanag nga intultulong mo, inararamid mo, inainsaksakrifisyo, uray agtambli-tambling ka, haang ka nga mga pagbalin, naragsak. Isuti kunak, sakbay mo nga ibaga, nga agbaling ka nga naragsak, no, balbaliwam data kinaliday ti biyag mo, agbaling ka nga naragsak, awan ti kangin-ngin natom atao, ngam na da, laslastog mo, datang tangsit mo nga talaga, uray, agtambli-tambling ka, ang apulos, kaya mo ti agbaling nga naragsak, agserbikan, agpakumbabakan, period. No, kaya mo ti agbaling nga naragsak, akseptarem ti lubong nga saan nga perpekto, period. Ngam na tiwig kung kunam ka balbaliwam amin, tenglem amin, dita. Natay ka nga nakarupangat. Nakakita kay tinayrupa na tayan? No. Adadagi tayo kabuteng nga kitaon apaya, uray milat-milatan jay punerarya jay rupa da ka narigat da nga aturan. Tadalas-lastog na kitain yun to. So nga kita, agsarming kay tapta kitain yun to. Kanyang tanto mo no siya tinatay ko na yun. Apaya nga dayay, ngamin di pa nagbalbaliw, we aspire, kala ko matatta ko na, titarigagayan tayo, even in our opening prayer, the collect ko na, tartarigagayan tayo, nga dayay pa nagbalbaliw tilangan ni Apo Jesus, tarigagayan tayo nga magunod tayo tumat, agbaliw tumat dayay lang nga tayo. Tarigagayan tayo nga kasjay tumot, makiranod tayo ito nga panagbaliw tilangan na iti gloria. Ngam kasano nga rod milagro, no tibiyag mo to'y lubong ka, agnanayon nga tuok.
Ti panagkitam sa bali ti panagkita dagiti sa santo. Anya dagiti sa santo, dagiti na santo nga tattao, uray di jay suffering da, uray di jay tuok da, haan da nga tinagidakes, imbilang da nga panubok, grasya kini Apo Diyos, ang data ni Padre Pio, ang data niya naganan, uray agtutuok, agkonkonpesar lata nga kanayo, handa nga tinagidakes. Kada tayo da makita tayo nga madi, ala parparigatan da bagbagi tayo sa tay aspiraranti langit. Apo dato nga sakripisyo, dinto lang nga tamo ginawa ijay langit. Ito'y pailaeng kati panagkitkitam ti lubungan ka agnanayon nga impyerno, tadim balbaliwan jay panagkitam iti pusom, datamot makitintin ng sit, makingin nato, makipinpin na laing, insecurities, day tayo mo't agimulmula sakit tinakam, di ka mamakawang kas anong arod nga aspiraram ti panagbaliw ti langa. Dapat pala dito yan ipadas pa, ikarkarigatan tayon kasla pamilya. Awan tinalawag, nga rupa ti pamilya, ngagbaliw ta rupa, abaya, tintin nang sit, awan pa'y kapyana, pamilya nga awan pulos marinam nga ayat. Awam man lati nasayaat nga panagkaykaysa. Nasayaat mo, ayan niya na, normal lang agkamalit, tunggal may sangam, addan nga di kamalikin, gura, sakit tinakam, ti addi di pamilya, kas anong warod nga aspiraran tayo ti panagbaliw. Isong warod ti kungkunak, ti langit, makikaysa tayo kini Apo Diyos iti rupan-rupa, ngam di di pamilya tayo, mabaling nga agbaliw ti langana, no buusan tayo iti ayat. Dadta nga rodon ti pinakumbaba, awanan ti nalalaing, hanga uson day tay pinabugkawan ta siyak ti winner. Kadaanan nga tao day tan. Ti mga baktatan ka di hanga agsaon nga makapagpakumbaba. Haanan nga uso day tay inaguman. Ang jaka mo ay sunsapay mo la uso yo. No sino mga abak haanan. So ako na tayo, no langit ti tartarigagayan tayo, makikadwa iti Diyos iti rupan-rupa, no agbalbaliw di langan ni Apo Isus, aspiraran tayo, dito'y pailaeng mabalin tayon nga aramiden. Mabalin tayon nga ibiyag, na ammom ti agayat, ammom ti agsagot, ammom ti mamakawan, ammom ti agpakumbaba, no ti biyag mo ka, ammom nga ayatin ni kabsat mo, hamo berberokan ti sopapak na agbaliw. Isunto ti aspiraran tayo nga paraking kuana. Anyang aro ti serbina nga kuna tayo ka tartarigagayan tayo parintumang tayo nga parintumang Apo makiranod kam to iti biyag nga agnayan. Apo makipagbiag kam to king ka. Magikaisa kam to king ka ngam dito'y lubong ka. No adda panubok ka nakadakdakes mo amin panagkita tayo ti lubongan awanen Narigat aday ta nga klase ti biyag. Ala kakabsat, day ta nga panagranyag ni Apo Jesus. Rinanyagan na tayo met. Di di kumamet. Kaya ito'y pailaang biyag tayo, mabaling agran-ranyag. Kinlaglagi pun tayo, hantay makaitid met tiranyag, iti kaaruba, han nga makaitid tiranyag iti pamilya, no di tayo met nalawag. Haam mga nalawag di di kabibiyag tayo, mga nalawag di di katatao tayo. Alam, mabalin tayo ti, nagpintas nga rod, nadaman konpesar di kwan. No nagkamali tayo ka, nagmayat ti agkonpesar. Lumawag pa'y tarupa dagiti agkonpesar. Hangkay sa mga limawag ti rupa na. Haman wano, di makas. No, nyakong ko ng mga padi mo, siya ka ti agpakumbaban. May nagkonpesar, di baga niya pa padi nga agpakumbaba ka, nasakiin na akam na. Umupay no taga-ano day jay. Nasya, damanan. May sungorod nga nagbasol ka, pinakawan. No, adda mailawan na ti agpangato ka, mabalim mo ti agpakumbaba. Tapno aglawag, tayo ulitan tayo, haan tayo mat, rinanyagan na tayo ni Apo Isusan, haan tayo mat mabalin nga makipagranyag, nga romanyag iti kabsat tayo, no, haan nga pudpud no di yan alakalawag. Baka da tayo pa iti mangtitisip ngat mo tibiyag ti daduma, baka da tayo pa iti adama nga mangitaltalbag, imbes nga tumaluda. Kala inspiraran na tayo, nagmayat jay padas dagitoy adalan, nagranyag da. No ituloy tayo di jay ebanghelyo, ano di sa bali nga version ka, sa bali nga ebanghelista tinang isurat ka kunan ni Apo ni Pedro ka, it's good to be here.
Agyan ta ito yan. Hantay nga sumalugan, nagmayat nga kitaan, nagmayat ti biyag ito'y. Kung nanagam, anya ko na ni Apoy, haan, agsubli tayo. Agsubli tayo, ginormal abiyag tayo. Nakita yun ti lawag, agbaling kayo umat nga, lawag. Karit, padi ka, rufo. Adamo la malawlawagam. Ako light ka. Ada nga tamo la malawlawagan ti kabibiyag mo. Isugor nga i-evaluatean tayo. Lektor ka. Adamo la maayayo malawlawagan ti. Wagas ti panagbiag mo. Kristiyano, awatom ni Apo Jesus nga ranyag. Adamo lang nga ta malawlawagan iti. Ngala sa ludsod ti personal nga sa ludsod day jayan. Datayon ti mangsungbat no addawon no awan. No hantay nga matingiting, you pray, you pray, you pray. Talawagan na tayo. Ada mamati ak. Ada mamati. Tumakdar tayo, luluan tayo ti mamati ak. Mamati ak, iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Anamarswa iti langit kandaga. Mamati ak, met kiniso Kristo, bugbugto nga anak na kenapo tayo. At imaw ti arami ti Espiritu Santo. Inianak ni Santa Maria Berhen. Nagtutok ti panagturay ni Poncio Pilato. Nailansay ti krus na tay ket naitanem. Immulog iti ayan dagiti natay. Nagungar ti may katlong aldaw. Imulis sa dilangit ket si tutugaw ti makannawan di Dios Ama aman nakabalin amin. Aggapunto sadyay nga may mangukum kadagiti si bibiyag ken kadagiti natay. Mamati akmet ti Espiritu Santo. Pacheckmet ti Santa Iglesia Katolika. Ti panagririnnanod dagiti sa santo. Ti panakapakawan dagiti basbasol. Addan tumet panagungar ti bagi. Nabalbaliwan talangan ni Apo Jesus tapno maiparangarang ti dayag na abungan to ti papatay ken panagungar na. Intay ita idatag iti ama tayo ana ilangitan dagiti kasapulan tayo nang runa. Ti panagtaginayon tayo, ti na Kristyanuan a pamati, nga inawat tayo, idinabunyagan tayo, kuna tayo iti tunggal panggep, Apo pagbiyagan na kami iti lawag mo. Tapno kanayon nga ibiyag ti iglesia tayo, ti dayag ni Apo Jesus sa Kristo, babayan ti panangi, rakurak, ken panagsaksina, tinaimbagadamag, kadagiti na panglaw. Kumararag tayo. Apo, pagbiyagan na kami iti ayat mo. Tapno maragpat kumati panagkaykaysa dagiti amin at mangipaduyakyak tinagan ni Apo Jesus sa Kristo. A kinalikaguman ti Apo nga indawat ti amana iti maudi a pangrabii. Kumararag tayo. Apo, pagbiyagan. Tapno may kantayo tinaranyag anamnama dagiti agsagsagaba babaen ti panangbayabay tayo kadakwada, iti dalan tinagungar a Hesu Kristo. Kumararag tayo. Apo, pagbiyagan na kami iti ayat mo. Tapno taginayunen dagiti manursuro ti akemda, amang silaw kadagiti adalanda, iti kinapudno ken mangipasagepsep dagiti napateg iti biag, anasilawan ti ebanghelyo. Kumararag tayo. Tapno agbalin tayo nga instrumento ni Kristo, amang balbaliw ti langa ti lubong, babaen ti panagsurot tayo ti dalan ni Apo, iti sao ken aramid tayo, kumararag tayo. Agulimek tayon tayo metdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo, adi mawat itulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo, Apo pagbiyagan na kami itilawag mo, Diyos nga amami, nagranyag ti dayag mo,
iti nabalbaliwan alangan ni Apo Jesus, pagranyagem dayag mo kada kami, babaan ti panang surot mi iti dalan mo, iso makipagbiag ken makipagarikan ka, ken ti Espiritu Santo iti agnanayon nga awan ti inggana. Ito'y arak na itay datumikan ka, at sa pailakuma tamay garida iti padaya, apang supapak ni kinadungom o ama. Kumararag tayo kakabsatap na datayo, ken dagiti adaton tayo, makaayayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Kahit may paaya pa kay daydayawan, ken pa kay gloryaan tinagan na, ken kastamet a pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo babaan tinagloryaan na panagbalbaliw tila nga ti anak mo, pasantuem kad dagitoy daton mi, babaan dagiti ranyag ti gloryana, dalosan na kamkad, kadagiti mulit dagiti basbasol mi, gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo, itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. Pudno na yo may karigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, man nakabalin katagnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga Apo mi. Tani Kristo iti imatang dagitoy nakasaksi anapili, imparangarang na ti gloryana, ket tay langana akaasping metlaeng tay kadawian alanga ti tao, nasamay iti naindaklan aranyag, ket naikat ti puso dagiti disipulos ti pannakaupay danto gapo ti panagtutuok na iti cross. Kastapay ana ipakita ti gloria ti pannakiranod nanto kadagiti amin ana ikaming iti bagi ni Kristo nga iso ti iglesia, babaen ti pannakaipamatmat tay ranyag anagarinaar ken Kristo nga ulo na. Anansata da kami ditoy daga, makidanggay kami kadagiti angheles ti langit, ket ikantami dagiti pakaidaydayawam, ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Diyos kadagiti amin, amin na parswa, ti langit kandagan napnuda, akay daydayawa, kusana iti kangatwa, madaydayaw ti itinagan ti Apo, husana,
Hosana, Hosana iti kangatwa. Hosana, Hosana, Hosana iti kangatwa. Pudnoon ay Apo, abiig ka akinasanto, kat si katigubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paimo ta Espiritu mamangpasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam kat ipaay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Ta daytoy iti bagi isu amayawat to amaipaay kada kayo. Astamet akalpasanday di panangrabiida nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Ta daytoy iti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayon atulag. Isu ama ibuyat to ama ipaay kada kayo, ken kadagiti adu atat tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramiden yo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken di kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka tayo mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawatin mi Apo tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysa na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad Apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi, ni David William nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimmo sayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim nang Runa Dalisel ken Teresita. Awatem kad idan iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawatin mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag, ket makiranod kam to ken naenggasatan a Birhen Maria ngay nati Dios, ni nagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga, makikadua kam to kadmet kadakwada a mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti Ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Hesus kada tayo. Amami ngadat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo, dito'y dagaakas sa dilangit. Itdem kadakam tel daw ito'y, tikanen mi ti patinayon ngal daw, pakawanem dagiti basol mi akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, ket babaan ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng, nga iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi, ken iti yaay ni Heso Kristo anang isalakan kada kami.
O apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya nga gapo kanyak ti itad ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglasyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbyag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, diak may karing o may kakanyak, ngam ti may salaing nga sa mapaimbag tuntoy kararo.
Kumararag tayo. Apo iparang mo tiranyag ni Kristo, babaan tinaglorya, na panagbalbaliw tay langana, ipaay mo ka dita tinailangitan at aroon nga inawat mi, pagbalinan na kami ama itulad ken kuana, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Into no bigat Apo, kadagitay daily mass goers, awan ti misa tayo ti bigat, tarabi imanen Apo ti misa tayo, ta first Friday devotion tayo, adorasyon, makita manen no sino dagitay umay kinsaan, jadi pang panagadurar tayo, ti devotion tayo ti nasa santuan sakramento, blessed sacrament, iso ti panghugutan tayo, ti pigsa tayo nga agserbi Apo, so nga mayawis manen, panagadurar tayo alas 7 ti misa then adorasyon. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Dios. Ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo.